Zoo siab txais tos koj ua phooj ywg zoo tig los mus noog thiab saib rau kuv tshooj YouTube Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas. Lub sij hawm thaum koj tab tom saib kuv cov video, yog hais tias koj nyiam thov pab tsa poob ntiv tes đăng ký thiab nias lub tswb, es thaum twg kuv ua tau tej zaj video tshiab no ces nws thiaj li ncaj nraim tuaj rau koj. Kuv Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas muaj lus zoo siab ua koj tsaug ntau ntau. Ntseeg thiab cia siab tias lub sij hawm thaum koj tab tom saib kuv cov video nyob rau kuv tshooj YouTube Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas no, koj yuav ntsib kev kaj siab, yuav muaj tej yam tshiab rau koj kawm thiab yuav pab rau koj thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Amees. C'est le temps de la guérison. Voyez l'homme de Dieu prier dans la puissance du Saint-Esprit. Cet homme est sous l'influence de l'Esprit de Dieu. Regardez ses jambes, un ulcère au pied, une situation très difficile et pénible comme vous le voyez. Tiene úlcera en la pierna, vemos esta herida abierta. Vemos la oración guiado por el Espíritu Santo, declarada libre en el nombre de Jesús. Man of God, help my wife. My name is Nengi Tumona, Commissioner, Ministry of Water Resources, Bayelsa State. Vajtswv ntuj nws yuav tsis siv tus tub txib uas tub nkeeg thiab uas siab yau. Thaum lub neej ntsib kev txom nyem, tuav peb ntsej kom nco txog Vajtswv ntuj, thiab qhia hais tias txoj kev nce qeb thiab lub koob meej tab tom los. Qhov no yog qhov uas kuv xav hais. Peb lub neej nws yeej muaj qab hau rau peb sab ntsuj plig. Thaum lub neej txom nyem ua rau peb cia siab thiab tos ntsoov rau ntawm Vajtswv ntuj. Yog thaum koj diam taub hau es pab xiv hais tias, qhov no yog ib qho teeb meem loj, qhov no yog koj lub siab tab tom mob ung thư. Ces tej no tuav peb ntsej nco txog Vajtswv ntuj, ces cia li paub hais tias txoj kev nce qeb tab tom los. Lub hom phiaj tsis yog ua rau kom koj puas tsuaj, tiam sis txhim kho txoj kev sib raug zoo ntawm koj thiab Vajtswv. Tsis tas yuav yog tau zoo lossis txom nyem li, tiam sis yog nws tuav kuv ntsej kom nco txog Vajtswv ntuj, ua rau kuv thov Vajtswv dua, ua rau kuv yoo mov thiab thov Vajtswv ntau dua. Qhov no yog qhov kev sib tham ntawm uas Vajtswv thiab koj, ua rau peb txoj kev cia siab ruaj khov kho rau ntawm Vajtswv. Tiam sis yog rau cov neeg txawv, neeg uas tsis ntseeg Vajtswv, lawv lub neej tsis ua rau lawv nco txog Vajtswv ntuj, vim txoj kev txom nyem ntawd muaj lub hom phiaj yog xav ua rau lawv puas tsuaj, thiab haj yam ua rau lawv txav deb ntawm Vajtswv mus xwb. Lub ntiaj teb no tsis ruaj khov. Qhov no yog qhov vim chij uas Vajtswv txoj lus hais tias hauv lub ntiaj teb no yuav muaj kev txom nyem. Vim rau qhov Tswv Yexus paub hais tias lub ntiaj teb no tsis muaj ib qhov uas ruaj khov li, muaj kev tsim txom, dag, tub sab thiab tua neeg, thiab lwm yam. Cia li qheb ncauj los hais lo lus meej tseeb no rau hnub no. Kuv yuav sawv khov kho ntawm Vajtswv tej lus cog tseg. Kuv yuav ua lub neej ruaj siab, rhais kauj taw meej pem hlo, ua neej nrog khov kho rau lub sij hawm uas tsis ruaj khov nim no. Kuv tsis xaiv yuav qhov uas kuv tag nyiaj. Kuv tsis xaiv ua neej rau ntawm uas txom nyem ntsuav. Kuv yuav tsis kam rhais kauj taw mus rau txoj kev puas tsuaj, tiam sis kuv xaiv rhais kauj taw mus rau Vajtswv txoj xwb. Cia li cia kev sim siab nws ua ib qhov uas tej kev cia siab yog cog rau ntawm Vajtswv ntag. Txhais tau hais tias thaum peb thov Vajtswv, Vajtswv, kuv yuav mus tsis taus ntxiv yog hais tias tsis muaj Vajtswv ntuj koj nrog, thov pab kuv. Ces nws yuav muab thiab qhia nws lub zog loj zog nchav hauv peb tus kheej no tuaj. Amees. Tiam sis yog thaum twg muaj kev sim siab tuaj, es nws ho tsis ua ib qho rau nej no cia siab rau ntawm Vajtswv ntuj, ces nej tab tom tig xub ntiag mus rau tom tub tuag teb. Tswv Yexus hais tias, hauv lub ntiaj teb no nej yuav ntsib kev txom nyem, tiam sis nej cia li ruaj siab rau qhov kuv twb kov yeej lub ntiaj teb lawm. Amees.